mama. Odiato. Mandros. Wah, armilawe. Mbo inoko niany anazy anako nandeha mangizaha. Sarotro mama manambady. Ary tegna nanignaina koa tsy nagnaraka raha nikoragnanareo igny e. Raha nagnangory monakazanako anandre karaha botrabotra. Vola misy amina anandre madi. Ke mbola ino koa olo agnatin'ny tokantragno ka. Tsy zany baka zy mama fa ravinatonareo ka fampidiram-bola fô hatany agnatin'ny tragnonay aka. Fitiavagna koa tegna tsisy aminazy e. Afa nanjary vola koa vadiny za fa tsy ahoany. Arena andriky tegna meny vola. Ia mama za ndraiky koa tegna tsy mijaly koa resaka rabola fa izy edy mibohiky agnatin'ny posônahy to izy ke. Ary izy ke hitana to mama 5 millions izy hentiky miriaria magnara-dalagna to e. Zanako, zany edy raha mampahory anazy e. Olo ana samby mijaly anazy mary. Enes babanaka tondriky tokony raha fa hoe nampaharitra zahay izy ka niany to hay. Izy ko arabola tegna sasahirigna fa fitiavagna ndraiky tegna hampy e. Mo papa mame. Wa babana mo mbo masovana. Izy mbadiky tragno ka hagny mafamafana fasagna dadilahinao. Za mama tegna mbo amesy torohevitra e. Sa ialako agny ravinantonareo. Ana mo zaza to raha lefaka. Izy tsy mamboko ana. Vola hampy agnatin'ny tragno. Ana tsy mijaly ny tihina. Ino andisa rahanao amin'izany? Baka mama tsy tiako e. Tegna ohatra olo tsy manambady ologno ka agnatin'ny tragno ka. Karaha fa manambady vola fogna ndraiky antegna rô. Na za ko ndraiky mame. Mangataka aminazy tsisy bizo hely mo izy to za aminazy. Andrasy maloha za mbola setry mikoragna amin'ologno ka ato amin'ny ordinateur na hatozy izy. Ary izy koa kun mame. Sara mbo miaraka mandry aminahy. Lera yakariny ambony fandriagna aminahy ke tsy renky. Izy fo marandraigny. Injonany ko tsisy renky e. Afa izy ampesagna magnantso za izany edy regnesako feo anazy. Mbo isoragna de na zanako nazy ravinanto misy fagnahy. Zany ko tsy magnano vayavy matona mbola meny vola zany vola jiaby aviagny karamanazy menena ao ny fitiavany ana. Za kun mama tegna gaga amin'ny raha tsabony izy io akao e. Antegna ko tsamy mbo miaraka mikoragna aminazy mbo mikidikidy zany agnatin'ny tragno mandeha miboaka izy karivariva mbo magniry kun za mahita olo mampiaraka izy karivariva regny. Nihinazy ndraiky havy an-tragno ka hasa fa mikotrokotro ordinateur iza fa tsy ahoany. Ary izy amin'ny antsovigny homagna mama. Minana fogna anao e. Tsy namagna ko za ka homagna e. Fa zaho akonogno raha tsabony aminahy ka mama. Afa piasa za aminazy fa tsy vady zany e. Ary magnino mo izy raha ohatra ko mbo volagninao amin'ny raha magnanjany? Mama. Afa ny vilanky edy mama izy no moaligny. Si atsiaka ndraiky natany za. Ave vola mo izy tsy ampy amina natreky nitebaka 5 millions nalaika ndraiky vola to izy ny hentiky izy keto. Ary magnino raha ohatra hoe kofa hena le raha iravagna avy miasa avekany tsy henenao izy de agny aminjay na mikoragna sady manampy tamby azy de revy aminjay miaraka mody an-tragno. Mama. Tu votora lika mo zaho. Tsy mavavy magnamety ino mahitsy ravinantonahy igny e. Tegna fa nahazo kun za mo izy edy zany raha tiagna iaretigna fogna maloha titihy anazy mandrapa. Ary izy komina ary mbo ino mo hevitra hitanao amin'izany e? Mame za to iza lala. Ana zaza to tsy olo lefaka. Kena zany za lala hieraka amina izy ko takany amin'izany anake manankory. Tiana malaza taroko ny armela hoe vamba nandranto taro. Tiana zany tsy vola tsy miditra amina na zazetoko tokony angataka vola amina aloha ka nandeha hody. Ajanony koragna zany mo hafa papanaro e. Armela mo namana mikoragna ato. Anany hitako fa mirediredy amin'ny tsy fisiam-bola an-tragnotsika ato io e. Mbola tsara anao zanako. Salama papa. Ary za ravinanto karaha tsara hitanay mandalo aty mihitsy. Ary anao koa sambasambany koa nandehananao ato. Rangony kiany 2023 aty indroa amin'io anao nandeha tato. Zay nefa efa moady ao. Papa. Raha ko ny vadintegna io ako nefa manambady vola e. Tsara zany. Dika zany nanare tompony vola. Fa zao zanako hoe volagno ravinanto. Koarigny baka dadilahinareo io amin'ny farafaran'ny tagno rô ihany. Tsontsoko eto fasagna anazy io natao ambony tragno akao de atao maresaka zany fa mikoaragna azy io. De volagno ravinanto iantoko vola fondrifondry anaovantsika izy. Papa zay akama aloha tegna mbola tsisy vola e zabeky midriky am'izany alohanary. Izy baka sakavy ampiomaninao izy am'izany. Fa tsy hoe niany ane raha zany e. Zany ndraiky baka koragna mbola voregny e. Ary za mandalo papa sy mame. Wana mo fande. Wanang ko amra nangatahky. Na royaling fokune. Afa henap kara jabeka alengen chora chabi. So de tsy maharaka fo pension babana. Mame za to tsisy vola za fa demna. War mila vola be 5 millions agnatin'ny posona masaky mibohiky ke tsy magnaza he. Izy to ndeterigny amin'ologno rohony kone. Zay, za hafa izy e. De manakory zany. Magnanova tsibakigny ndraiky fely batata malao nao raha mamany niany e.
zany mba rô mazava tiako zay fa ajanono fantokisanao lojo brano io. Ia tsy magnino. Adinga kuzami jale Bali fala mi fianagna provisoire Nefa tampici contara zami alla Vola nazandewanigny mora Zay zala raha mahakamo za raha magnantoy Ohatry zay vaiavy mbola tsy tiavy Tora tegna mahakamokambo za aminazy igny tsy tiavy izy jusque amizay io Ary le maty ndraikindraiky izy misimisy vavavavanazy igny Isaky izy antoniagna magnano mamaly fô Raha antegna baka tsy afaka tokony ohatra satria antegna tia hoasike Ampilifilany Votery tsy maintsy ninazy feky raha igny Moi, azafady somary taratara kely baka zah niany na zah tatsika tsy handeha mihitsy Ino mo raha tsika tsy andehanana tatoy Halako baka zay raha angatahake amina tsisy amezana amaregny fô amaregny Kena tsy andeha to mo ino programme anao Saraka mo Moi, zah tô tsy tia lalahy tsy mahava problème Zah amin'ny tokony mivanga rouge à lèvres ndraiky vernis na 50 000 tsy anagnana Léopold Tegna tsy nampoisiky nagnany ndraiky lela maminatana zah zay Resaka vola zy boka antegna tsy selitra tô tsy afaka mitigny zany ke votery antegna igny tsy maintsy mitakotakoritsika amire mandriny fogna agny angatahagna vola fô tegna mbola tsy miasa manafinao fa izy ndraiky ko resaka fitiavagna andeha mezako anao voaignany neto nandy za 10 camion na fitiavagn'olo manambola regny mbola tsy mahavalinina Ary zao izy embarkona Léopold amaregny farany angatahake amina amiray aligny ko tsy amezana za tsy nefa monjy rendez-vous aminao eky Odedy arana igny marana karaha fa nihelakely kanagnagny nanakory mo Za tô andeha Wazala andra anady zay magnanio atsika tô ima tsy andegala mokona zay 2 kilomètre agny za tsy andeha mokonasy fa mezana zah ke isanandro ndatsika satoko za tegna nivadiky zay lava iavily tegna tsy maintsy mizahevitra manahy fô tsy possible marigny ninaribinao lalahy tsisy vola baka tegna tsy ilaigny tsy raha tavandranao azy lasty fô hempaka na ndraikidretrika ndraiky mokonazy ino tokony hevitry anahy farany zalahy andegnano manevra zalahy mpagnamboatra tragno regny sa andegnano receveur taxi moto sa zany za godra le mahintigny regny ela fô amin'ery zalahy mpivarotro draka ambony aroy satria arakaraka koragna nambaran'ery zalahy regny sio raiky aminazy igny afantasagna 10,000 de kanzany indro magnompoka fô za monsieur roa regny ray aligny fazony vaiavigny le ray aligny anazy sindesako le zerkany fondragna regny mahalala 20 litre regny 5 tourony 10 mihodigny za aminazy mahazo foana tsara be fa azy regny zay magnano somary mavesabetra le maty satria tsy mitovy rano ke fa izy ndraiky mandrapakiainandro za tsy maintsy hodikodiny hely demerdahigny anahy fô tsy hitagna raha andegnano manevra zalahy mpagnamboatra tragno malaho za Oala asa mbô ino karaha narahazo lalahy rô karaha mantoko be misisindalagna reo izy amin'ny kone tsy kapahely kongotronazy mbô mafiko no anajalinazy io agny andraso izy karaha maiky tondra mpagné bazarenahy tô fô tsy tonga ko jusqu'à aminay mambiky sy tô ato mavesatra magnany akory tovla raha misy ino moke tovla azafady fô somary variagna hely ny gagno ty akory raha misy ino ino mo raha tanakeo aloha anà ndraiky baka ko tsisy hasa karaha maiky tondra mpagné to andeha aminay akagny ko mazoto fa hitany dare tsisy dikany aminahy milanjalanja raha magnandry za zay hitanah io tegna tsisy pilandraha tsisy vola zany mahatonga manafo matototro manjomoko karaha ko azondra mibomo fa ho zaho di madamo tokotokony otriny zany mezana zaho mandeha milanjalanja mpagninao feno raha aby reto ho anaza magnotany karama baka amizimo leha mekena vendrika eky be mo tsy maintsy mahafapona fogna ary mo raha tana matotry moron-dalagna akeo za hitanah fa manafo somazy ty somera amy tanagny tsisy plan zany mahatonga za matototra moron-dalagna ito mba mizahazaha raha latsaka antegna igny baka mba tividividy lamba fa 0 ariary ty vidividy kapa fa mihaigny amy kapany tovolaha faty amaregny reto hogno de mba ty zahazaha raha tsara ty giagiaka mo tsy araka ny vola antegna tsisy vola ary be antegna tsisy vola to ihagny atsipisipy mba iavy sy tiandrio malahelo zah zany sady anapaka azy magnano vaiavy lahy ty fiaignana nama aloha zahavo kena io ndraiky mba mbola mipetraka amire mandrenina
Ya petraka amire mandreny ndraiky atao ihagny tegna atao fô zany ka kofageda zany ke fa tsy koteny reniny ke fa mbela mandehandeha foko mitsakaraka varifotsy mampalahelo zaho ekena zany e fa zao malôha izy ko magneky raha koragniky tônao karakaraiky ena zany ya magneky za fa hitako voalohany malôha izy ka za mandeha bazary ana tsy maintsy miaraka aminahy fogna mitondra ampagnenaka aveo aminjay ana tsy mila magnano vaiavy e fa ana ndraiky vidianako lamba meko vola hinananananaka tv aminjay baka igiagihana isaka rivariva regny fa za ndraiky ko mahita lamba friperie regny vangako lambana afa hitany edy zany madama izy ko mba fa mahazo hely magnanjanoko ny tegna mba fa soragna edy tompo za ta madamo zany fa agnarako armela ya faly mafantatra anao mela aketo anampôdy lamose fa etragnona ndraiky efa ihon to ndraiky karamany anantondra ampagnenaka roy aligny to tsisy famery tsisy mpôdy tany hoana fogna tsy megny vaiavy edy fa tany hoana fogna edy na manafo fa homagna mokonazy agnaty ala nke mbola andemezagna vaiavy ko ok merci aminao azadigna edy marandragny M6 mandeha atô ana mangala zaho mandeha magnano bazary ve magnatriky zaho atô koa ya pare à vos ordres madame roy aligny fa hitany ko mahazo roy aligny par jour zany afa mety amin'ny manafo fa za somary commence tafandiniky amin'ny vaiavy igny fa hitako azy igny mba tavela amin'ny manafo ataoko le tsy mipoko mihitsy izy ohatry za mangalatra tsakotsakon'ologno regny ampatako azy tsara be tititiky andegnany rabe mo Jombilon'ny Antsohihy ba teny tsara be Jombilon'ny Antsohihy ty tsisy problème amizay andegnany wera tsy maintsy miritrity amin'ny ribinao agny ray aligny nazy to niany hazony tsara be fa izy epabarako azy tsara fa za mba fa misy vola hely mba azo feky le rozy levre ndraiky veriveriny nazy zany fa vadin'olo igny tena agnany volagna hoe tsy mila magnano vaiavy hafa zany lofo sagnatria koragna ino matirako am'zany izy fa hanitra maregny tsidiky lavaka io adignako za mijale balifala mifiainagna provisoire nefa tampitry kontara za miala volana za andehoanigny mora bahila avokoa madame konizay amizay fa miray sasany mbola sy tonga avao vary atoandro za mbola vo andeha handro izy niala teto taminay teto fa raha ny rasy tiky misy raha magnano karanty alea za ndeha hinagna amin'ny motely to efa tsy ho avy kesto atmosphère varipla raiky fô mezana zay izy tsy mbo misy volavola hely mbo ihotihotagna akaty rivariva igny hitanà dio fa na vatoko mivarotra agny mbola tsara nagnaterako varenazy hitanà agnaty panier ao noho ny fitiavako anao anao maloha nampinanika amin'ny hôtely atao agny misaotra anao maloha nampinagna manafo fa hitanà manafo zay tegna somazy marigny ary kabaka aminay ao akagny lako maigny angivy fa hainao raha magnandregny ke manakory mba fandeha mivolany katy zany 10 maloha to fa tsy tiako ndraiky raha nataonao tamin'ny ariva igny miaraka amin'ny viavy tsy haiko zovy fa hainà regny namagna regny fa hainà tegna zay koa miavagna amin'olo tsy ahoan'olo ko lerany misy problème fagnarantsika ane dio fa za tsy mila anao mikoragna amin'ny viavy satria za fô magnefanao aiko moa mivarotra motely ty mba agnanao vary plat raiky azafady sy mba ndraiky vadiko eky minambary mampiaraka am'le zalary amin'ny table raiky reky mahazo anao androany misaotra betsika siry fa tegna voky zany amaregny firy koa na zay hita za baka tsy maintsy mandalo amin'ny lakorinare ao fo akaran'ity keky raha tanao atyky isan'andro iaho ary matiny ty hinagna amin'agny séri za mbola mikoragna amin'olo to agny koragna amin'olonay io koa magnarany lelay ty client tsika mpividy lamba rose io magnambara aminazy za minervazintika ao regny avy am'zany zany sagnaterinao variko aminay reky da mbola variko zany agnatin'ny gnarogna io mbola varinazy io fa haiko na tsy ho maty mosary dasa aminao marigna ny plasy misy angana ty anao dasika sika andeha zay izy zao fa mandalova aminay reo fa misy arvaziny lamba marobe aminay reo sady tegna misy t-shirt magnevanao misy ao zay aminay ao tovolahy mandalova agny marigna anao misaotra anao maître fa za tsy maintsy mandalo izy ko mbo hely le baba igny raha mandalo aketo mo sa volagniny raha manao kory fandehin raha toy otsy mila mitandrigna ana jo fa tompombady igny manjary tapatende io
say milandy balabala amin'izay manafo zaha akatoany koaniny fa raha ho ana Jombilon'ny Antsohihy toy e adinga kuzami jale bali fala mi fiainagna provisoire nefa tampitry kontara zami alla volana zandehoanigny mora Waravade mbo ambila heledy hasanahy fa za ko tegna misy raha tiako volagniny aminao azafady raha mbo kolagna iny zagny raha vady kokoragna tsisy dikany sika avy mbilapa za tsisy fotoagna henatady vola to tsy moramora tegna marigny ndraiky zany raha vady fô misy dikany aminakahy loatra baka koragna andeha pitako aminao tonga de falsi malakilaky vade je vous donne 5 minutes za to mon elemo piasanasa vadinao question madame anafa mahavaly ino ko anao ino ko vady ndraiky baka fangalana za tamin'ny ray aman-dreniky tagny ary point alfasy ko le question magnaraka alfasy mekimeky fa 5 minutes zay fa tapitry délai ary nagnino mo za agnatin'ny tragno atsiko ntenao tahomboky andeha mipiaraka anahy tsy magniniky zao raha mbarako anao misy olo vinan'olo moa amin'ny tanagna be to azo olo vinan'olo amin'ny tanagna to anao ko te mipiaraka vanako bisikilety na maregny mitikignena amin'ny lalabe ogny tany jiaby mandeha bazara mitiky bisikilety fogna za baka noely tegna mbo magniry mitovy olo mpifankatia ho aby regny miaraka mandeha miboaka isaka rivariva amin'ny sisin-dalagna mbo mihinagna brochette regny milamigny zareo farany nagnanaovantsika roa zany kone mbola tamin'ny antsika pisipa atsika mbola visipa mba tsy hay anao nanjarako na tsy anjarako ana zay ko efa vadika anazy eo mbola ino koa mantera ny tragno foana ana miko volana ino koa problème ana hoano ele anao indrekony karaha fa tsy manambadologno fô karaha fa hitako vola ndraiky vadinao tegna marigny vola maharangahy koa tsisy vola ologno tsisy fotony amin'olombelogno dikan'izagny vola meky anao igny karakara tsara fa za to olo miasa tapita 5 minutes na ana ko toandry manjary mandry fa za hitanao io mbala koragna patron agny satria mbala mafy be resaka taminazy igny ano ele ana zany tsara mbo hanagna heritreritry hoe mbo ho ananjanaka zany agnatin'ny tokantragnontsika akato ho sasapona ko ny volanare zanaka ko tsisy amintsika akato amin'ny tagno mandeha atsika mahay hantitry raha anakory loatra zagnahary mpagnome zazakely zagny atsika kofa tsisy mandrakizay de tsisy fa vola ko mandevigny za kofa maty satria vola maharangahy tegny mbala ampiry ampody koa araha marako anarmila nandikagna tsaramasy vola kato mamasaka tsaramasy volantsika dikan'izagny tsisy raha tokony jaly anako resaka arabola zagny fa vola mekena isambolagna par semaine par jour point ikeko ko zany noele fa fitiavana zany maloha tegna tsy ampy zany maloha tegna mafih koragna anahy jiaby terigny ary ko volantsika zany edy ndrahoagna tsaramasy tegna mahamasaka azy marigny tsy fa marako zany noele fa za chéri tegna tsy ampy fitiavagna ao anako fa sy ampy fitiavagna ana maregny mandeha na magasin mivanga fitiavagna akagny de manova akagny foana fa za tsy fotoagna resaka zagny zaha awô ambila hoagny koragna zany mo hoandry basy za hanigny nandrika efa natako ka fa hatikainaka bokantsika ka chéri misy menaka loatra zavakeny diboaka nizara tokony hoaniky akagny fa za tsy hinagna zany zaha ary zany atsika roa aheraka andiboaka feky mba hainao firy to ndiboaka tragno zagny 2 heures du matin zany ndiboaka tragno zany fa tsy 9 anazy zany eny are ikegny fogna raha koragnanazy zany iologno toana tegna misy vaiavy ikarakaraiky fogna ho ana tovolaheliny fa tsy lasy za ko mikoragna amin'ny tovolaheliny tegna mikoriaka bokony hegny anahy jiaby heny ho ana manamitamby zaho izy mahera mahafalifaly za kotoana lah bety landraha to vola fa raha mahasatria za tsy konteny adinga kuzami jale bali fala mi fiainagna provisoire nefa tampitry kontara zami alla volana zandehoanigny mora wa hafa monaigny te Léopold averako tsy ho avoko ne indrako boisson madinikely giako to ndraiky tegna mbola voahefako dimanjato serivo zany mboaziko amin'ny babako ndraiky ninike tegna nataraiky za tokony ribinao mba hainao manafy baka tsy maintsy mba magnambamboatra magnano igny tsy hoe magnano vanja edy fa niasa baka fa nahita sasa hely zay de mba nagnomagna azy io fagnotiniagna voalohany aloha Léopold aiza ray aligny nangatahaka taminagny efa nandeha herignandro bakazy tsy olagna tsisy olagna zany ray aligny zany to ihany to ndre
Zahi tegna afatsika nisaraka taminao e, afatsika andro niany to agny hiresaka tamina farany. Zala ke tegna saiky namarigny ribina hisaraka aminaka. Zapaka tsy mavita hiaraka amin'olo tsy mavita bezoin-naka Léopold saka avembariko ana tsara be nzany. Asa mbô ino asanay karaha nahita fisikinana ipaka za niany karaha na didi. Atakory moa zito ribina ô zy ndraiky asa zany tsisy ratsy fô ny mangalatra tegna kabary aminazy fô ny hasan'ny manafo tegna ambany ambany fô mbola mandady fa io ndraiky hitanao miandalagna io fô. Ary zao izy Léopold ana magnefa boisson hely giaka to haniany. Tsy magnino zany tsy magnino natazahi mbala giaka labiera koa fa manomboka eto ribina tsisy raha tokony tahorana zany fa ny manafona hoe fanikandra fa nisy asa le volagny tamina teo igny fa tsisy raha tokony mampahory ana resaka ny raha madinidiniky ilainao dianako raha tsara mihitsy natao ato tegna amizesta marigny anao. Tsara baka zany Léopold fa zay hitanay ndraiky tegna mbola mianatra so de namboaboaka aminay rô na diranandro io fenifenaragna anahy baka tokony ambelanao agny tsy tena doko andeha nambady zaho. Moi ana fa tsy navita jusque lavitra tankena ndraiky agniraka hijano tsy dirako baka zany Léopold sady hasanako ny tsy haiky tsy haiko sa velogno za na tsy avelogno za. Voyez baba ny asako maloha tegna tsorika amina fô tsy hoena zany jiska tsika misaraka fô tegna tsy hoena satria aho tsy faseho ana mihitsy tsy faseho masoandro kanzany baka nahidy dahalo sagnatria kabary ambavan'ny lela ino madirako andeha agnano dahalo nde andravaran'ologno asa propre mihitsy izy atako asa madio boka sy tefa mikoragna ito ambarana raha moramora mo 5 000 francs par jour io zovy manafo amizay mikaramakara zany tsy mirabeo eo fona mahazo 100 000 herigny andro zany na une semaine efatra rigny sirehitsy zay ny matiky aminazy somary mandiny amizay nao ribinao ataova hely calcul mental aminao ao otrino zany agnatin'ny 1 mois agnatin'ny volagna araiky ko mbola gagno matematika raba fogna zabeky miravarafa aminahy fô alavaka agnatin'ny lavaka ana ipaka tiako tegna tsy tiako ndraiky zany professional eska avembariko aminazy zany tana zany zay voregny koragnana fa magnano tia za karaha zany zany ny ambesako aminao hela jiaby zay manafo masikiny amin'ny tanagna to ihagny tsy eo anareo zeo amizay mba somary mandray vola 100 000 par jour to ihagny mba somary tiako anao za maholo mibara to ihagny barmanina regny za mare regny zahato mila labiara raiky aza tanare hela fa volanahy miasa avy amizay o brochette fôlo masakiky ary za commande boisson geda regny araiky moramora anato afa tsy ampy vola ray aligny hily aminahy to ray aligny fanamezagna ana ray aligny hily to koa ondeta zany roy aligny fokony vola anazy tsy magnino basé fa naho aza matatro série anany mbola hiadagny ana mbola tsy ataoko otriotsy anazegny magnanio agnamboarako vilà mihitsy anao akato za mandigny noely ravagna avy miasa mbo mampiaraka feky zahay niany to mody agny ary tsy ndraiky Léopold eky mampiaraka ambara rô lahy moanenany hoana ny safisafony Léopold ho anatagnana vaiavy indreo asa za tsary nitory fitiavagna taminazy izy magnano raha magnani maharegny aminahy ho anazy niany to roy alignahy narandraigny fa azo ny tany ka misary lefaka keo izy vaiavy akory Léopold la akory madamo ato mandroso na magnanagna fiainagna hely miaraka aminamagna ambarana faly aminahy baka zahy ino mo raha nivolagniko tamin'ny nanesa taminahy ambara za aketo edy le hoe isaka marendraigny misaka marendraigny mandeha aminare roy magnatrena magnano bazary ankoatrany zany tsy manavay avy ary manakôry anazy magnino anao azy baka izy wane afa tsy politika tsisy mpanafa hely za tsy mila ikony Léopold ndana vaiavy to mandeha vaiavy hely izy amin'ny makalefaka fagnahn'ologno oke ary anao tsy mbola 4e madena misary lefaka dondrigny agny re mandrena tsy mahazonogno raha tsabony aby amin'ny lefaka andeha za Léopold karaha fanimaly ndraiky herendre anao ribina ribiribina nino mosto afa tsy ribinako zay mo fa ribin'ologno za zay ribina zao izy Léopold
Za toana manambady fa anaty ako fô. Afanahy tsy laiko magnano raha magnani satria za hamelogno anahy za mampiagnena. Zy mo zany. Oh dade. Are na tsy mba nivolagna tampoka amin'ny manafo arana izany matemy manafo Tsy tiako ana magnanigny ary tsy laiko mipody magnindro eky raha magnanigny keo Anahy koa mbola takako magnano raha magnanigny tsy laiko mandeha amin'ny tany misy za. Ok mamatsaly. Ke ohatriny zany valeran'ny raha nohanina retery za baka magnefa zy. Realigny. Aw, za tsy magnefa niny vayavigna nina fogna heky. Igny baka tsy ratorana fanasary zany manafo Aw, ndana mandeha faramuseka igny have tsy de natakany ake fogna. Mafatinao io karaha pilikoky lava piky kerety fa indraiky karaha ohatra misy tompokondry eto io mety tsy mandeha za satria lava loatra mifono fo tompokondry fiko ambony loha agny fa tsy mandeha ambany kena baka indao eke ndray vola ndesy malakilaky na wazala afa royal koa sto fa formule fa royal fogna indao eke tsy hainamo Jombilon'ny Antsohihy zany afa heky izy manomboka lagniny niany mehegny mitoaka ndraiky raha tsamotsamohagny madinidiniky fô tampoko mividy lamba tsy boutique fa fripy adignako za mijale falifala mifiainagna provisoire nefa tampitry kontara za miala volana za ndehoanigny mora baba mbô savitrako hely raha to fa tsy mandeha telo konsto agny hafo koa laolo ty anareza lafa tsy vitany fa mamaky langara mbola mikommandira koa zany tegna tsy mety raha tanazany hoany fô lefa misake natsagna tena fa nibotoka katiniaraka taminaka ariva zay miaraka migiaka koa mamono dozy misotrisotro labera eto mbola angataka tsakitsaky zany koa ary zahady baba mbô ambarimbara hely couloir fa tena mbô tia hikandrako ny manafo na magnano passeport regny tragnonareo keko fô mipetra tsara boinkely mipetra tsara zandry tonga de mbarako anao eto fa hasanay amila olo misy diplôme tsy diplôme taratasy fa diplôme antsora ary tsy diplôme antsora CP na BPC na baka fô tonga de master 1 master 2 zany raha tiako koragny am'izany na zahay zay fa hantitry mbola bogosy fo ro momba iavy fanarezeo io na koa mandalo amin'ny lalagna amile fanareo satria soranareo ohatra toko mijery na za mahita dadiny laboavy regny mandalo lalagna mahitanao io mbola tsy miditry aminao milefa mihitsy izy ndraiky tonga azo anazy igny vao maika maizigny aminah koa baba raha koragninazy agny zany ty tsakarakara lavitry koa lava loatra rô koragnanao atsika zay fa migiaka giaha fo lefa fananjoko anao fô aza mitsakaraka couleur lavitry anao fa couleur nampanjary za sy ampanjary anao mizava couleur hafa karakory jiaby ma tegna ialagnatsiny Léopold somary taratara hely niany zay kony efa tsy niambigny anako jo fa zay efa nandeha fô fa alokaloka fô satria taminahy to mbola nisy vola hely nampirevigna angiaha to namako to iagny ary mbô zoviko malema koa be namanato rô io jamaro raha quartier ao io fô hainako miditry aligny agny tegna gidragidra lomba aminday hely ary ngiaha mety tahora dahalo ngiaha satria ohatra dahalo tegna mba commandi bebek saraiky manafa haiky be reze top matonga ary mavita magnefa raha magnanio jo fa zalahy maramora baba ana fô mpagnefa raha keto ke nivadiky niany nivadiky palitoko anao afana fô mentiko io fa zay mitazatazagna eto anaza tia tegna Léopold regniregny kene couleur anao agny miarakaraka magnano bazary amin'ny vadin'olo io akagny aza mifangalabaraka amin'ny tany mandroso aketo atsika jo fa ambarina tsy mbo regniko moana mba magnano akombalany amin'ny entiboavigny rô ary zy vaiavy igny afa bikibo mbola niarany anaro tegna gagny tsy nanjarin'olo zay vao mazava aminah raha koragnonareo lahy reto kaiky rero hoe jombilo heky aminareo vavanao fodinga mbala tsy vita le baba agnanareo magnano Jombilon'ny Antsohihy areo io tsy tomobile hely azo tsy moto tsy quad toaka cola regny ery sigisigiara regny raha azo lamba friperie ary zaha mahita lamba anazy jo fa ka hitako lamba friperie 3 fô zahaka raha Léopold tovy lasahiragna mitsanganana zay kelikely vongosogoko io telefônina ambony mandiany anao losona mandeha Stéphano za volagna anazy edy gangwily tsisy possession utretanako makalefa koloketo tsy haiko diny mba valerany hegninao io zahely gagnonay fa mba ia fa tsotretanao tsisy clé be io anay koro tegna marigny efa mitovy faty mandendeha fô tsisy raha hegny ok baba fa zah tana tsidriky amin'ny hasanareo
ile volagnareo hoe dupe master tour igny za tsy hagnano io lafiko folafaladianareo sady losy tena mandeha legion ha ana tsy mbo mahay prévegny volanay koa ndro mamprevena io mbola zahay koa kalifahana magnanjany legion alona mandeha sady mbo tsy haiko Léopold tonga sana gagno magnal baraka gagno magnandregny ambaraka bangagno nanjary fagnazy docteur kez igny manafagony tsy vitany fagony tembankogny mihitsy ya zao izy Léopold arabegny manokagna maloha ana satria tegna mbo fagnisan'le tafiditra agnatin'ny fikambanagna to ihany ok baba tratra soa zalahy agnatin'ny fikambanagna zany fa hitanafy dera mbola manafo akao jafao par jour mahazo royaly somary hitavy kontikonty hely baka fa hitanao tamin'ny andro raiky zay na tamin'izany koa tegna tsika nidofotro amin'ny poto mihitsy takany vaiavy entiboavy zahay ndraiky babotsy ny helenahy zay nambory za tamin'izany tegna tsika tapaka mihitsy ny hasanaha mila mitandriny amin'iregny Léopold fa haina toboavy re magnidy vazagna volavola menjare io ary hitanao le ologna aketo Léopold santoko mamabe igny any mifindra aminahy tsy haina zazena ny riany hotsy bazagna koa keo zaho de zio mo ninazy azy io asa manakory apa iny hin le gagno be aka io zaho mba firy-tagno mo raha lahinay io ao fa zokizokiny zay afantolahiko ne ary nihinah ndraiky mbo firy-tagno raha lahinay io agny na magnontany zahy za kory za magnambarana tsara be jafao na fitsanganagna ingay fô fa hitanao azy efa tegna olo taloha tsy mahita ambaniko nzany jolojologna ologno mo zany agdazagna ndraiky somary tegna tatahoragna tegna maventy le maty fô tompokondry zay tsy lifagna zay boka tsy tompokondry ambany izy fa mijaly andelagna anazy lavabe hoe ambony fo tompokondry azo livoko maty regny vo fa za ndraiky mbo magnontany Léopold izy mo fa herany tsy borikin-draha magnadiniky reto mo raha azontsika tsy mbo hafaka mangataka moto sy ny tariny koadikoadiny raha regny za baka mahita jombilo velany reo ohatra hoe nosy be ambanja regny mbo mahazo katikate tragno vato koady fa nintsika ntsito vitany silosilo gomme sy ny tariny kady kolao toaka lamba fripy izy to yakady mafaherany toro zany ro igridan-draha ajan'olo tanary zalahy rehefa lavamboso tany koragnatsika ajan'olo fotsika tony andro baraka ambarana atsika fo agnatin'ny bara to hiato adignako za mijale palifala mifiainagna provisoire nefa tampitry kontara za miala volana za ndehoanigny mora yaro madamo da itika avao ny vola azo tsika hatramin'ny maraigna ino mo mahatonga anao magnontany zegny nataoko aiza vola ry efa io tsisy eky yaro aza milainao madamo Claudine sy mbola voandroany asika nivaratra lamba efa misy togna firy zay vola kely sisy dikany tigna azonao amin'ny lamba io mba lamba firy loatra ro lafinao anefa raha ohatra natako ny calcul ny raha ty tokotokony eo amin'ny vola telo esa eo vola miditra amintsika anefa vidiny lamba lafinao androany fosiny zany zao izy Galbert vola sasany nampidiriko amin'ny telefôny eto ty malaky ny telefôny anao zavako anazy hitanao za tsy mizaha telefôny anayo ka ino ma agnatony mitazomanao io telefôny io atanao ino aminao ama vola io anaza magnanjany Galbert mbola maro raha ilagna vola agnatin'ny telefôny nato iteneniko aminao lateo mazava tandremo anao sady andefa vola amin'ny ray aman-dreninao agny mba mila vola avao koa ny ray aman-dreniko fa izy koa anao andefa vola amin'ny ray aman-dreninao mila teneninao iaho satria karan'zegny koa ataoko aminao izy mandefa vola amin'ny ray aman-dreniko io hitanao Galbert za hitanao io bikibo koa mi raha ilagna vola meky agnaty telefôny nato fa misy da izao araka izy iaho efa sagnome volanao eky fa ny vola agnatin'ny telefôny anao agny zegny nividianagna lambanjaza magnino mona Galbert magnano fitiavan-tegna karaha io vola marobe aminao agny atahiny misy message magnino agnatin'ny telefôny anao zegny sy azoko zerena ma izy io tsy manjary zahava agny anaza tsy misava telefôny anayo ary efa haina telefôny mampiady za tsy tia ady aminao ana tsy tiako miady aminahy raha fantatro tsara zany misy raha sy milama agnatin'ny telefôny io ao ary atsika ifanakalo telefôny na Galbert ninao ampiasaiky ninahy ampiasaina na encore mety aminao akoty secret ny telefôny mako tsy hainao mihitsy sady Facebook nakaty ato moko misy raha mamparary fo anao nefa anao amin'ny olo bikibo tsy de tiako loatra anao mahita raha zany ampiasao agny va telefôny anao koa hitana raha tana zany ana mety tsy mazava amin'izany endriko
lalagna hely malova andeha seky aho zany fa efa commencé fa hariva koa ny gn'andro zany ambilao amizay vakiko message nalefa nitovylahanahy wa serio tapaka manafinao e ame Samile maray nani gang mitovy amtegna Samile zany ko raha tanjo fa afampakariny ko raha to yao tsy magnino zany antegna amin'ny ato fa miady mbady andaso zany fasako message ok bebe o tsy magnino zany ino loatra gna raha mampimeme madamo ao zany amin'io resaka message nazy io mbola hotratrako izy mbola like telefôny anazy io mbola vakiko jiaby raha agnatin'ny telefôny io volanay ato misy hita mekely karaha feninandrotra regny isanandro mbola hitako avagno marigna amin'io ndaso adignako za mijale balifala mifiainagna provisoire nefa tampitry kontara za miala volana zandehoanigny mora mbola tsy afona moara melana antsovinao zegny rô zahako migaga amizigny tsy mety niboaka za hitanao io rô tegna fa tegna napakevitry manokagna amin'ny tany io satria baka rehefa tsy anampy atsika izy amin'ny fiainagna toy dia aleo tsika le fanananakeo misy alafo mba fa atsika manohy fiainagna satria rahantsika mahita raha antragno akato hanigny tsy zarizary vola tsisy koa sagnatria donc misy tsy salama amitsika roy raha eky izy zay ndriky nivolagna fa ho fa tsy haiko ndraiky ke tokotany mo franco tegna sekina alafo ary mbo ino ko raha ivantanany zaza lerany tsika hanitra akagny zany raha jiaby zany tsy maintsy ataontsika regny lavatsofigny anazy hagnano izy amin'ny fagnapiagnatsika ray aman-dreny sa manakory efa lera tokony mamalivaly babiagna baka izy satria efa sambatra izy miady agnara-bola efa tsy vola mahory izy ary zany zezesitiavana ke ary aminaka raha mamany asa totry avezy koa zany zanaka regniregniky izy agny magnefa lalahy zy morambo regninao eveko raha tsara regnina izy boka kofa aveke tsy maintsy atsipitsipy aminazy koragna zany anarigny izy mahazanika atsika izy dia tokatragnonjare mbola tsy mikorontagna ary haiky be zay ko regny nivadiny baka isarahany so dia mandrasa tokatragno anazy zany arentsika vanjaly ary izy fa tsy voatarimitsika olo tsy tia jaly igny aketo ana mandigny za antany eto Léopold fa tsy tiako ana oniany hitany mama koa zahako ndraiky madamo tsara ndraiky fa matra raha koragnina fô magnaraka fogna ody ato mama ody mandros mbala tsara matenda raha misezy aky haigny ya misaotra mama nanakory lahy papa karaha tsy mamaly za io zanako tegna feno de feno mihitsy fônahy ary za hitanao io tsy salama aminao mihitsy za io ke mafimafy koragna atako aminao niany ary elifasy edy koragna tsy mahasalama anazy any tarignesa ino moa zanako raha agnaty talandohanay io mahatonga zay ndraiky mamanao tsy kotenao tsy 500 hely aterinao tsy 5000 hely ary zahay tsisy zanaka eky koa tsy anao tafanaindrao zovy zany ologno amaly babiagna zahay oa pape fa hitako anahy akekony mbola mandray pension hoe ary hitako mama io tegna mbola voavelognona ary hazoko antoko reo ato tegna tsy mijaly ara-tsakafo zany zaho matoky anao zany mieritreritra fa sakafony mahologno lamba sikininy mamanao sikininy babanao magnakory zegny zay to mba te adidio amin'ny fiarahamonigny aketo izy koa marara tamiko anao zay ndraiky mamanao ato agnokotragnon'ologno angatabonjy indrambola indesagna izy l'hôpital sa koa sagnatriany vava aminay eto tsy mba misy kadiagnanao na 500 tsisy anao iza magnano karaha io anao fa mampalahelo zay raha ataonao tegna marigny tianao zay ray aman-drenao na alahelo aminao zala izy koa magnanjany edy papa regny zany mbola hagnano ndraiky zaho aminareo ke reo i momegny firy miliara hitanà fragnolognonazy zany ery mila mohtagna miliara zany zay atoko ndra mbo mena vola isam-bola hafa regny kony zany mame zaho tsy maintsy hagname are ke fragna monagna me vola zany mame donc zaho magnano reo zaziny kibo agny wala ahilagniny anazy nanambady ery mela tsara ndraiky nisy kibo ke hoisy kibo zany asa be na tsy miteraka dikany zany baka zay atao tsy azy vola amina fogna lava be resaka anare zany zao izy armela efa nandiniky zay sy mamanao ato tokotany reto baka anao andova izy reto malalaka izy ndreo na mbola misy tragno fola atsagagna ke mbola tafidy ke nieritreritra zay sy mamanao andafosagna tokotany io de vidy izigny aveo anaovanay ndraiky mamanao velo tegna nampinapiagna raha akato mba vidividy raha vaovao an-tragno lamba mba tia didi zay to otr'ologno zany mahevitry nareo i tsy magnino zany
Ala fosina izy jiaby elafinareo haiko be mo zaho konvanga tsy maintsy mahazo fogna satria aminareo efa tsisy raha ilovako. Tsy avingirina kundra vilagnanay zany aminary mila hoe fa zahay tsy mena vola de voatery zahay tsy maintsy mandafo hely am'izy fa tsisy jiaby ndraiky alafo. Ehe mamay fa izy koragnanahy tsy haiko zay novanareo azy fogna ala fosy jiaby fa fotoagna agnomezako volanareo zany mbola tsy haiko leh ty. Marigny nihinazana ko sady naibaka mbola tanora tsy vitany na tanora mbola misy tovla hely vlomina ivelany egny ankoatra ny vadina. Zany mama gazety evezako mana hitanareo zany namaiky anareo raha zany zao izy armela nampo misavy mandiha haligny misy mahita kindrindra karaha ataonao tsisy ahita anava FB manambady karaha izy ala vlomin'ologno anao amin'ny tsy miasa hely magnano mamelomelogno tovla amin'ny tanagnany Antsohihy iny marigny mora tegna tianao tongavagna laindainao mamelogno tovla kanko zay mamelogno ray aman-drenanao ty mandefa vola to zay maloha fa zaho to handeha karaha nanjary malo ndraiky raha agnatin'ny tragnonareo atondry zay fa zaho handeha matsy naposiko vitany armelaka raha magnano igny so de mbo igny lalahinazy zany ambelany lakoro igny ndase tsy mare tsy diky mifampitantaka mihitsy izy ndraiky tovla hely ary fehitry zoveky na rahany zaza igny magnano mitarimy Jombilo amin'ny tanagnany Antsohihy to zala igny boka toetrinazy manokana fa tsy olon-drarahany zany ivavako mafy ziny mba tsy tojiny vadiny amin'ny raha ataony fa iko takatra ravinato za tsy mavelogno igny takasaka volanky aminara mamany sambologno boka amin'ny demerda fiainagna anazy matozy magnano raha magnano igny mety zaka anzy io akaigny adignako za mijale balifala mifiainagna provisoire nefa tampitry kontara za miala volana za andehoanigny mora wa Leopold andeheza motsika to tsy ndraiky hotakatra ny vadiky ndraiky atsika tony ihany tsoroko aminahy Leopold fa vadiko to mampidy bola fa anaoy ndraiky fandaniam-bola fa ataoko aminahy zala kalma nama mabosy manzalahy ato misy namako zay lalahy zay tsara fatany ndraiky iny magnantso za fô andro matsagna jiaby to lo andeha hato fokatsika namagna lalahy mo zany akasa namagna vayavy afa nambarako anaty raha zany namako lalahy za magnantso za matsagna jiaby toy awo ko vayavy baka tegna tsy haky nkorotako reo afa izy to raha nanakory mo za maningareja to karaha mondrikotriky amin'ny latabatra izy amin'izany mbola gardaosy le kareboko amin'ny tavoangy regny plastique tsy gangato raha misy ino mosy to ihagny zamany avy mona ana tegna mangala place tegna problème matevigny laolo akato mbola tsara riragna o mbola tsara ngia raha nanakory raha misy favazagna raha nanakory ma atsika to ihagny jofaly amin'ny tany zala sa raha tamponena to ihagny tegna tsy agny hely abikoragna babe hitanà tegna fa nihegny marigny volam-posiny manafo zay hitanà raha magnantô tsara figiahaka raha magnantô zay hitanà za hitanako tsy avoniky anah fa 2 jours tsara ny hotakaty tampoko nantsofika amin'ny telefôny na mamabosy anahy regniky izy akagny teraka ary hebe baka olo malemy zany tsy afaka andeha agnaty mony amin'ny manafo ary za baba tegna tsy masaiky andeha an-tragnon-jareo agny maty za baba tegna tapaka sotro ito wa zy mo zany fa olagna tsotsa hely zany anonareo ro ny vayavy zany atrotroko alamikynare anareo ve aminjay tsy misaraka tsy azonako baka madamo raha tsy aningahako ragny iny ingagno mbarako anatsara be mba mitovy diplôme aminahy samby mitovy grade zahay mba Jombilon'ny Antsohihy mitovy zah koa dikan'izany baka izy teraka zany nihiny vadiny fa tsy nihinao mazava ho azy ragna hoe tegna magnanigny ary manafo tegna tsy masaiky mivandravandra an-tragnon-jare kagny mbo tsisy fogna mano vayavy zany agny izy efa bikiby be nagnanjany teky mbola namelogno Jombilo fogna ata manakory maragna fitiavagna zany maverina raha vita mora haiky be ile zalahy aminahy tsy maintsy mba hovoa zany fô le renana bikibo igny lefikaty azy efa mindramindra safeta aketo atsika jafao anafa mibozoko amin'ny raha mibozoko anazy anaky tatanao atao fa zao izy babe manafo tegna tokony amena vola hely fa tegna tapaka marigny na tegna zay ko nikoragna amin'ny famohelena hany tsisy raha ilanjareo azy antegna tsisy vola baba ko raha mety mbo mizo hely baba fa tegna voa marigny ato ma atsika ro Leopold indahy koragnanare zany debaka karaha tsisy dirako amizy ray aligny akagny maloha ngiahy raha mamany io ny mba bandeka manahy amin'ny tanagna ato eto fa za tsisy namagna hafa ko tsy zay saza toko tena hoisy namagna vayavy tora yaligny zany aloha atsika Leopold misaotra betsaka ragna misaotra tegna zagnahary mamalizy aminareo
Zany izy hitanareo io Léopold, anareo fa ifen'olon ke mbola magnefa vaivahelo koa anareo akagny. Ke fitiavagna ameny anareo io donc tsy mahampy anareo e. Oy, tsara zahay jiaby. Le magnano azy fogna fô zaho sositoy de. Are tofitaka ko baka Léopold na magnano vaiavahafa zany. Ary ako dena izy mizaha hafa koa za raha fondro boewi. Le tegna magaga za misy tobika dermela tegna tsy voninkenao de. Ana mahazo mampirafizah fô zaza la tsy mahazo mampirafy. Za kun mamelogno anao e. Point. Fa zany ndray koa tsy zakana manjary mibaraka antsika. Ary efa nivolaniko taminah koa za tô fa manambady fa na tsy manjary magnano vaiavahafa dirana. Ke manafo baka tokony mba vidiananareo tomobile gny moto regny quad mba ohatry jombilo havolenta no sibe regny e. Eto zala hantegna na moto tsy azontegna fa volavola 100 000 fogna. Miala amizany zala fa mihegny amin'ny friperie madiniky le 3 azo 3 dimanjato regny farany ambany. Atsika tô Léopold tsy anosy be we. Ary za koa tsy manambady vazaha. Vadiko tô Gasy. Koa fa tsy mahazaka mandeha. Ary efa magnanio de tany Jombilon'ny Antsohihy zegny. Fa zao ndraiky izy misy moto nivadika zay akampindramikena indesindesina tsy nihinao edy fa ampindramigny. Koa misaraka atsika ampody satria taratasiny zany aminahaka. Fa koa tsy ampody na manjary gadraiky anao ary tsy laiko vaiavy indesina double moto zagny. Mazava aminazy ke zany? Ya sérieux. Afa hitahitany di manjary novogna vonilolo amin'ny tanagna. Wa misaotra feky fa tsy vonilolo boka fô raha mba mizesizesta hily. Zay, aketo anampody tô misy vola royal tô goûter alo. Wa zala sto zala mba mpiady marivo fô tsy nanagna katy hely aby zala. Ary ndesa tô royal aminahy igny. Tô royal igny tô misy hinanana zany tsara bekiny. Ya ye saotra mama bossé. Oh dade, loso. Toga tena vako zesta vonilolo ampy teknika ampy somazy metsy manafinafy fô. Tribunal igny eto ato. De aminazy igny zany ndraiky moton'ologno. Forako. Adignako za mijaly Falifala mifiainagna provisoire Nefa tampitry comptara za miala Volana za ndeha hoanigny mora Hey teno mijanona tomobile mijanona. Ya patron. Tsy telo agnarako mo Stefano patron. Yewa Stefano mijanona tomobile. Ino mo raha tanjika aketo patron? Karaha nijanogna aketo. Kwa telo manino Ino atanjika aketo za? ewa za mitady trano mipetraka, mitady trano mividy zao. Mahita teno mila trano mividy zao. Ela be mipetraka Antsohihy atsika nosy be tsy mimpody Antsohihy mipetraka. Hitady tragno atsika. Eto ndraiky patron tsisy tragno liksa. Mitady ino soratra io, misy soratra io aiza ino soratra? Tô ndraiky misy soratra maro misonandre patron. Sto misoratra hoe misy tokotany avidy. C'est quoi ça? Tokotany ino? Tokotany à vendre ou? Ino vendre? Misy les sols à vendre patron. Les sols là? La terre? Ewa, misy. Mahazo otino vola umena otino. Atsika patron hidrika akato mo iresaka amin'ny tompony. Stefo, sy mazava ino mitenenao? Ato tompony propriétaire akato. Mazava propriétaire la terre. Ewa. Ode reo ato Mandroso. Zay dako madame tsy hidrika mo aketo fogna Are mo mandafy tany hay? Iya, zahay mandafy tany. Ke patron be ndesinay mo tsy ampidirigny an-tragno. C'est moi patron madame. C'est moi patron. Fa tsy izy. Vola misy maro. Izy vagabond miasa. Izy miasa zao. Stefo miasa zao. Za mampiasa. Ya, za patron. Tany zay misy vola. Otrino tany mividy zao. Otrino vidy tany. Tsy haiko raha volagninareo, tegna azafady aminareo fa andraso de nitsoviko raha miseka. Stefo, qu'est-ce qu'elle a dit? Elle a dit mbola andeha nagnantso vadiny izy patron. Miandry kely atsika. D'accord Stefo. Miandry kely. Maheno Stefo? Mahazo tany trano manamboatra atsika. Mazava? Ewa patron, ewa. Misy olo mato. Mandroso tragno araka, mandroso tragno are. Zay doko aketo fore mandreny Sike agny tany to fô zay hoy. Otrino vidiny zy fa patron to hividy zy. Zany mazio. Vidiny tokotany zany 15 millions ariary. Zany volagno aminazy 15 millions ariary. Igny malalaka be jiaby igny. C'est quoi 15 millions ariary? Teneno aminazy vidiny raha io 15 millions ariary.
Ya karaha zagny raha tany stô patron 15 millions ariary i tokotany. Ewa tsy manino mila saiky. Ya tsy magnino zany koa atanareo saiky le vola de ataontsika taratasy jiaby to de fa mandray maître atsika de lagnin'igny bornanareo amizay fotoagna zay. Stefo mandeha tomobily tsy manino. Hay Stefo saiky mangala anao manefa vola. Ya tsy magnino mbilay zany tegna la saky any tomobile ka. Malaky monsieur trano manamboatra zahay mipetraka eo. Stefo miaraka zaho mipetraka trano etazy 5 etazy miakatra anao miasa amizao raha tsisy asa atao mazava. Tsy manina zany raha ohatra ka tsara karama de vao miasa aminao ao koa zaho amizay zay sorotana saiky tonga de omena anao mangala vola ala banky tisaky na patron ewa misotra betsaka. Adinga kuzami jale Balifala mi fiainagna provisoire Nefa tampitry kontara zami yalla Vola nazande wanigny mora Ato le baba tragnon'ologno igny ato Trondre ia akato ya zo ataony le babe anafa za misalasala eky fô magnano sara magnaty trompaty zany ro misy anao ya ara anazy miala lavidavitra ake fa so direct meleo amle zalaha rasta vadiny igny afanao de ntsovike iko ndraiky iko resaka raha magnano regny tamboany manafona hely ndraiky iko resaka totondre ara anazy miala ake za andeha ka bon ary position moto ka tonga de atodiha magnagno lohany ary tonga de vlomo satria ko fa raikitra ataky vakazy za misaoty avagny agnambo igny fa raikitra losogno atsika ary naro za misaoty agnambony lohanaha de za tsy misaoty agnambony lohana le baba ary zegny ndao baka nafa vlomiko sto ye zay de soke basa ode re mitragno toy ato wasala zany mbo gaga karaha tsisy lambanjazamena mitapitapy aketo raha mboka atako mamabosy anahy igny zany ode ia koa olo tokotany ao zany sy madamo anazy mandroso salama ramse salama anao mipetrapetra amin'ny seza io ino azo ka ataonao zay ohatrany sy vahiny amin'ny masonakano zay ramse ia za le nifanena taminareny vadinatagny tamin'ny hôtely igny marigny ia za le misy arevazy misy ramse hitanao agnatin'ny gony ao zao misy tegna napetrako magnevanao tsara misy zay ary pataloha maro tsara zay ao kao misy ny telo aligny zao misy ny 10 aligny zany ramseo ary karaha tsy tokôkato ny mama igny raha mbo eziky nitrahan'izy igny ia tsy zany zy ramse fa zay boka saky agnontany madamina zay kagny vitagny boka nahiregny teraka igny ke saky andegna trompatsa zany izy io ma zany izy koa ny rahalahy efa seto hoe lasa nandeha niteraka amin'ny ambany vola amin'ny arimamany agny izy andriasy maloha izy avy agny zay nao vao mitonga eo magnatra ropasa anazy ia zy mo raha magnanjany ramse misaotra betsaka ana ramse fa mandalo amin'ny magnaraka koa mipodipody ramse ka iza andasy maloha anama zany sangalaka amin'ny pataloha revazy tsara be io le tegna ologna aketo baka ramseo zahy tsy raha tafitonga vola koa vitagny satria fa andegna trompatsy zany raha diagna anao aza miasa loha am'zany ka izy koa anao hangala voniky amezako anao na magnano trotra fa anao rehefa kamaradiny madame efa hainy io mangala io de fa rehefa leranao misy vola magnatitra aminazy amty aminay ety mapare zany ramse ary za hialaka telo lasy teny amle telo aligny reto hony misafidia ao mako fa izy moko agnaty sase io reto hony tegna pareo aminahy man reto to patalo jean to ihany avy araiky to telo reto ramse telo otrino telo zay tsy vialigny 10 aligna sy raha esy 10 aligna par tête mako zy ny t-shirt mako izy ny telo aligna fa koa pataloha izy 10 aligna raiky ia tsy magnino zany fa madamina igny baka fa client-jare za azafady izy atokotry magnagnaranao igny mbo isoratako amin'ny carnet ty mako sady adignako sady izy tonga avy agny magnontany anay ia jofa ahaizany madaminao zaha ia sotra betsaka ariky zay mandalo ramse misaotra betsaka amle fatokisagna ia andao araka rô mamange matetitetiky afa zipto alotsika le babe raha nanakôry masy to ihany alotsika oza raha fa napasy patalon be azalahe vlom motonato atsika andahy topovaky mô avy tsy resaka zany fa alotsika agny koa tsika fagnazava zany karaha fa mbola tsy mena lohaka alotsika adinga kuzami jale balifala mi fiainagna provisoire nefa
fichi kontara zamiala Vola nazandewana ngimora rehefa iavy zovy kentambe avy aviany igny azovy zala tsaragnany viavy ary madamo anafo izy io katy izy niala ty tsy nagnano lamba magnany izy mipôty avy bazary ndraiky nagnano lamba sasolo lamba tabazary na resaka kony amin'ny tokotanitsika keto raha nagnamboaragna tranon'ny comorien lahy ary maro olo miasa misy tô ary ino mo raha masorogna na mizahazaha ela be magnany saiky nidirandalitry ko ny vavako nahita anaty eo ana eky mbola matanjaka be magnany io anao tô kofa nagnova fisikina ary lamba fitaiza aby mo reto amin'ny sikininao reto izy tô lamba nividiko ta bazary tagny avy amindrainy izy kofa niragniky hitako nety taminahy tsy nalako eky ary inao be agnaty pagnegeta be tô aveo agnaty sakisakinao tô ihany lambantsika roa fo agnatin'izy tô ka avy amindrainy amposy ave faraka misy congélateur zany nividiky wazala ino koa mahatonga navanga congélateur zany ary ta ino aby mavolan-tragno akeo tsy agnamboaramboaragna hely raha agnatin'ny tragnotsika akato anabaka mitantagna vola eka na maizy anaovanao izy eka azala arena zany mbola teo tô vavy fisikinagna anahy ndraiky fisikinagna ny tanora karaha olo mbola tsara niteraka zala tsy mbo zarana za magnamboatra haigny magnano tô tsy zay magnatsotroka haigny eky ndao ndandana mitsofotra an-tragno agny karakaraha hanigny fa ainao miasa amin'ny comorien laha ty ato tsy mila mandrimandry zegny ary andrasy basiposy avy agny mitondra congélateur zany hitako zany niany comme helagna akeo azafady gardien nakory zay ingénieur hitanapaka somary indresy maromaromaro indesin'ny tobiligny te ke sanany am'izy re mety tsy omby magasin akato ke mety ambelany tany aky raha reto ke anjarana magnaragna raha maso izy reny ihany tsy olana zany patron satria hasako zegny nametrany comorien lahy igny za eto magnano gardien ke tsisy atahorana zegny tanagna mo nintsika lasy teo ke mazo matoky ana fa tsisy mipiky reo zegny baka ilagny aminazy tsara zany salama re tompoko salama tompoko salama tovolahy azafady zaho mitady ologno responsable amin'ny fagnamboaragna tragno boy tô ihany zah zany zah le ingénieur responsable tragno to nanankory tsy zany boka zy ingénieur fa manafo tegna somazy so de mbo misy hasahiny manjary idiran'ny bandy fa tegna sahiragna marigny ary tovolahy zegny mo maçon sa manèvre resaka maçon tegna mbola tsara idirantsika allo za hikoatro amin'ny manèvre maloha mamadibadiky béton mamadibadiky ciment batabata fasiky sy ny tariny gravion regny accord tovolahy anako fa vogno 10,000 isan'andro zegny hasan'ny manèvre akato anako fa pare fa miaraka amin'ny zalahy regny agny tonga de fa izy drakidrako ninampotka fa roasiky ke tsisy boriboriko hely manjary isikiny tovy tany continue magny satria mbola ndegny tany fô maloha amin'igny ndraiky akafa misy dépôt zay nery zalahy reo fampindrapindragna amin'ny namanao akafagna na de fa pare zany hitana tovolahy fandraisam-bola ndraiky tsy ata par jour fa ata par semaine asa manakory anao am'zany amin'igny maloha tegna tsy asiantsika olagna satria azy amin'igny mbo vengavengagna vola amin'igny ke manakory amin'ny resaka finanan-kanigny am'zany amin'igny ndraiky ko matsagna mihinagna akato satria nare miasa akato matsagna fa marendraigny ndraiky amin'ny aligny aminareo agny na mihinagna amin'izany pare zany ary za ko tonga de fa izy fa hiasa za patron ndao are za ko mbola natanjaka koa za mbola nivangoy koa 10,000 isan'andro sady magnano gardien za vangoy koa 10,000 isan'andro fa ntegna mafareraka hiditra an-tragno edy antegna ary ino mara mampitsitaka ana amla fenêtre io raha mamany za mizaha tovolahy voiditry ny asa zigny ona mafregny izegny izy koa nianatra ady begny tsy ty nagnanigny magnanigny fa be moa zany izy ka edy alafahagna anazy mato izy tsy nano fianaragna io ary zao magnaragna zigny te Antonio ingénieur andreo agny fa za tsy mahay agnaragna anazy na izy te tsy nanambara agnaragnany iko helahela akato mifankahefa ohatra olo jiaby miasa taloha re izy efa fankazatra antegna arena zany ane raha mamany isakatiny raiky fa magnova lamba foana agnaty tragno ty ato ino marigny mo raha tetanao ty mbo hirikiragny baka lamba vony vidigny raiky akajy agnaty valizy aka fogna ino koa zao ty lamba raiky mipetaka magnaraka egninao ty ino agnarany ty ino kola to babane to le foky re magnaboaka forma tsara ke formanao aboakanao am'zovy to tsara ndesiko mandeha bazary akagny mihodikodigna agnaty lakora ka ty fô za misikiny izy to eritrereto tsara ka ty
Ana efa tsy tovavy efa reraka. Anako matotra elaela efa mihegny fe. Sagnatriany vava. Tsy hitanao izy amitaratry raha mbola henjagna be toka efa malazo. Efa malazo io. Tsy mba mandinika mitsy manakôry hanigny akao. Azo mohinagna fôlo matsagna. Hada! Wa, za le olo tondra congélateur igny fa havy zany. Adinga kuzami jale Palifala mi fiainagna provisoire Nefa tampitry kontara zami yalla Vola nazande wanigny mora baba tsara koa karaha manare zany soferan'le zala comorien toy mbo otrino karaha mana soferan'ngy ahy waro Ana molefaka ro. Azo misy fagnotontony karama de. Ya zalahy antegna tobaka tsy mahita couloir voatery miegny dimirivo isan'andro to fogna fa raha ohatra ndraiky i comorien iko mitady mpiasa mbo mpagnampignampy an-tragno mbo signele manafo mo vitako aby na hanasa kapila anasa ino anasa lambanazy vitako aby Lala be otranao. Zay efa tsy mila lala. Va iafo alena izy io. Stefo, mody tsika. Ariva andro. Tomobile voloma. Zegny jofa we patron nagnantso zegny zafa andeha. Ya patron havy za. Malaky. Velona tomobile. Wazalahy tegna sauvé zalahy ngiahy igny hebe ngiahy tsy menimeny mikaraha madimirivo par jour zany igny million agny million ambonimbony kone zandre arino mora mbala tsy mampody anaro zahy boka mbola miambigny maçon aby sasany magnano finition ambadika ahony avake mbola naronaro lambiny mortier eto ndre ka mbalako raha agnano raha hafa baka nateo tsy fombantsika zany le babe tany mbo idira mbola helike anaovagna raha tsy manjary tsy agny lalagna le babe gardien Ya ahoana zay tompoko za fa ndefa ery zala le namako rehefa mbola misimisy tavela ka de ary araha maso raha tokony arahagny maso ya voray zay ka mbo mafy fatokisan'olo koa ingiahy zegnera igny ya marigny ndraiky lihinazy satria fa vita kajikajin-draha jiaby zey ary haiky be ko tsy vita sy mao mikajeka raha jiaby keo migadra zala ingénieur igny Ary ino marina matana tovolahy satria namana sasany karaha fa tsy manevra regny ana mbola matotry amin'ny parpaing akeo sa misy problème tsy zany zira msefa zahy mbola miamby maçon raiky lahy magnano finition ambadika ka satria zahay quartier raiky miara-mody magnagny zany o zah ndraiky ramose mbo aiza mo tany manjary sehagna satria tegna dromavoko maro manafo mijofony sy mao aby reto tana la douce ro igny de mangala rano vovo ambadika akao anao de manjary miseky efa misy savony akao ery zalahy jiaby reo miseky akao misy savonynareo ao ya misaotra betsaka amin'igny milaza saka viseky mandrapahisehako mety vita raha taningiaha ambadika ka ya sady za koa iodikodigny ambadika agny mba iza ataon'ny zala maçon aka reo asana mbola wela raha atao ndraiky koa mbola wela taritako jiro baka ya mbola tsara madamo Mbola tsara ya zay isaky hindragna daboko angala rano hely hiseky afa misy daboko ny ambadiko vovo akao ya misaotra betsaka madamo Uzaha ndraiky holitra be kato baka feky be ngarana ke ngarana fa mbola tsy seky etsika ny tany hoe zo mo ngarana izafady zigny ma mbola tsy hainareo ato jofa agnarako jofa mahay misoma wala mahay misoma ino ako zany maro madamo zaho mahay misoma boly mbola mpisoma boly baka zah to magnaramasy ko madamo toy ary izy tsy ndraiky vadin'le zalahy gardien io eky fa izy ndraiky ho anaty sy ratsy matoa izy mbola magnano colay edy raha te-tany alaniako azy mary ary izy to mety antoboavy tara la vie fahitako izy tsy ndraiky harotsako le zalahy gardien lahy roy andrasy baka izy tsapaiky fagnahely azafady edy madamo so de mbo misy savogno magnitry hely aminao akao satria baka savogno akato fa takatra sy mao marokoroko takatra ery zalahy reo afa tsy mamory misy akato andraso andengala savony magnitry nazy zany fa kemekina to zala faninahy ary haiky to ya misy vola satria mety tokotanjariny to nalafo nananganagna tragnobe to za magnano manevre akato vakitratra karaha hikoahaka magnapakatra morteo agny ambony igny allo anampodipody amin'ny taloha asa toy aleko ana mipody amin'ny jombilo igny to savonina tovolahy aza mipody eky fa mekina fogna atopi fogna tsy magnino
Arere zany mbola mademoiselle madamo. Wa zaka wala he. Ary tegna magnevana mihitsy kolkolana indreo e. Wala mary ary to sikskiding matetete fogna. Pe matk toy e. Kati manakory mala fenêtre tranquille agny tonga de gadrao fa tsy hitanao. Ah ya. Yala koketo mamaraha le baba zany. Adinga kuzami jale Bali fala mi fiainagna provisoire Nefa tampici contara zami yalla Vola na zande wanigny mora Izy ko magnani fa fitiavana za Léopold ko afaka baka za hangatahana amin'ny ray aman-dreniky za fa tsy haino fianaragna iky. Sady nani tsy vonika ianaribinahana fô ho sambotra na ko miaraka amin'ny manafo za magnambarana tsara be io. Tanaza zay fanavanga moto io. Soratiko aminah mitsy moto ty. Ke mbo friagnako mo tsika mipody to mijovena backdrop ka to tsara mbiasantsika nianigny. Afa hainao spécial ambiance spéciale olo manambola raha ty. Le tsy managna moto de fa tavela agny fa tsika zeo fa agnatin'le patron. Mbo tiako za Léopold iska tsika mandeha miboaka lena moto fogna. Mazava ho azy tiako nefa ninaka moto ty e. Zahavigny mandeha avy an-tragnonay tonga de mipahoky anao rô mandeha miboaka atsika. Ke tsika zay mo fandeha hody. Na ino mo tsika ko tsy mandeha anjia be amin'ny pilone nakagny. Andro fariva to asa ampilaten'olo na vakipone agny moto tsara hely to ihany. Lo hody fogna malafa amarin ko e. Ana makara amizay mamahana tsara tavile otrolo fitikinana olo vazaha olo vahizo regny masay mitrengatrenga be ve tilomigny zaho. Yala he. Hopla bes. Za lany vola mandeha taxi mandeha mizaha tany bekopaka to ke Léopold ndraiky mampiadagna abigny mitondra vahivelogny amin'ny moto nahay mahazo ny raha zareny niany izy ireo ndre mbola voamelogny moto io. Tsisy fagnahy ino ka maratsongona zany mbo safosafo mo araiky zany sa ino ana to morana anakoro vaiavy to. Iko tsy za mo vaiavy hagny e. Vaiavy zo za ngia magnano fiainagna baka nare amijovena vaovao to nandeha agnatriky za handeha bikitro baka mikontsentana io e nitahoa mikena te mbola magnano vidage moto akato e nefa tsisy tany tsy takatra nare magnano fiainagna to ndraiky raha tanare azovinay Léopold azovinao za zina bavaka faravavy aminay igny jitsena anabavina lerana iny ko mo za to Léopold e za ny vandiny madamo za to sipany ana sipany ary mijotsoao ana moto kontikinanareo e sao de tsy haina fogna zany ary Léopold ana zany tsy mahavanga to volako ny vanga izy to anako ny mijotsoao e tsana ony ampapa makitefaka ke ana mandeha nahogotro makitra ville igny mijotsoa malakilako to yao ke manakory mo zany Léopold e manakory sekoriko atiny volagnin'olo igny miavo zay na kenafo tompony baka zy mitsoavoko anao e zay vlo moto i amy tanagna agny antsika miady ary ana vaiavy hely to mandeha nahongotro haiko be ana zay oabaka tsy namiany vola hely aby na frein taxi tsy amina oa volamiko ny moto i Léopold e zany mo raha tsy regny nasa na miarigny za azala ke tsy mampalahelo anazy za hely magnanizy la aloha zy mba amezantsika frein taxi mba miakatra ba ambala be rô hagny iya he vola nangia tsy meky vaiavy hely magnani ary vola aminahy ko ny mbola nihinahy ana oi tsy mitady vola za mamelogno ana ary ambarana tsy malahelo mo za Léopold amin'ny vola nakaha agnanovana re fiainagna mandeha toy amin'ny vaiavy hely andeha agnanovana zany ko mbo andeha agnano fiainagna miaraka amina ary ino mora mampipagnena vaiavy hely to ataovy mafimafy zy fa tsy regniky oa Léopold andraha to mbola tsy volomina fogna moto i haiko ny mundeha moto to e ana mijotsoa basy ana ko fa tsy indaisy to fa tapitry lagninignintsika ary lahe alona zala Léopold tegna tsy mivaky an Léopold lo zalahy zaho e andeha hongotro fogna e Adinga kuzami jale Bali fala mi fiainagna provisoire Nefa tampici contara zami yalla Vola na zande wanigny mora O chauffeur lahy toy e gardien mo izy an-tragno aka sa vadiny Gardien zay losiny boka hely nagnany dika zany vadiny an-tragno ao ya mety akao izy satria sy te hitako ty nagnarara sasenta andianako an-tragno mbola andeha korokoragna hely vadiny gardien ony izaho zany ananiany babako hitany ingénieur igny ananiary voaroaka manafy jiaby miasa anandriky ndeha mankoragna amin'ny vadin'olo aka
hagnano koa anaro Jofaro ary anah koa takitra le baba mena masobegny anaro voatetika Zah nge tsy miasa lohany zany to sa volagnina raha sambako nagnano izy toy aoy atova re are boka gagno tsy zatra mikofoko fa andafisora fô tazo vola body otriny Léopoly asa aiza mboany zigny nefa tsy hitako ampivoagan-drahazonare are magnano Jombilon'ny Antsohihy hagnano ko anaro ialaro koragna zany hegninah izy to fa tsy hegninah ngia izy koa havy gardien vakagny fitrona ndraiky fô zah tonga defa regniky miala zah vakeny ndaho are anaro toko magnapetraka hely vola dro ngiato na zah mbola ndiketrika azy anah fa mangataka andraso malôha raha azoko tsara baka na indre mitovy amin'ologno mangataka rano amin'olo mpangady vovo mbola tsy vita anah fa mangataka rano tefa tsofo mihodigny aby raha magnevana azy key ody ato raha mamane mandroso mandroso Jofa anato ana henjagna sambotra ho ana vadinao le zalahy gardien igny ana kon tsy tantitra sady fahitako zigny tsy magnevana le zalahy antilahy igny zahay reto tegna pointiranao aminazy toy zany arena zay mandiniky tokotokony firy-tagno za zeto izy ko hena tagnona ameko réaligny ena amena réaligny zao izy anazy zany tokotokon'olo 14 ans ala hena tola mahera to réaligny na ke za ka mo tegna mbola magneva soran'olo 14 ans mazava ho azy tsy magnevantilahy mihitsy ko nenandreo mbo tovy lahotry zahay reto magnevana aminazy zah ndraiky Jofa miravagna amfiry mona izy ka ravagna riva regny anavy magnamboatra tragno zay tanà fa lany fagnaha afy ty ialako hasa io fantegna ndraiky hoana tsisy hasa tsisy vola voatery mianjogno akafo eky sady ziko ambariko na tsara fa tegna tsy magnevana mihasa magnosongosotro sy mamahegny jiaby io izy koa magnanjany Jofa tsy magnino ana karakaraiky fa condition zah tsy mila lalahy maditry anazy tonga defa mandeha na mody za miasa eky ke manakory zany kontinandro nahaka aza miasa lohany zany fa nameko vola de mandehana amizay igny to misy enigny aligny to haigny tonga defa mandehana mody ana arivariva Jofa ambeso amy io mihalala ro za aminenigny edy misaotra betsaka mamabe handeha za wala za ta mamabe zany tofo série ok série ok chauffeur be za fa izy ana mo tsy asa ro lofony za ro fa tsy asa nge isaho akafo jofony tsy manareo na gamanta indray tipaky agny zigny any ke efa nahomby ngiahy matozy nagnanigny fa napoensa raha io ndao are fa mbola mifankahita fô zahay adinga kuzami jale bali fala mi fianagna provisoire nefa tampici kontara zami yalla vola nazandewanigny mora le baba mba indra vandravandrantsika amio mihalala ato zalahy atoko zalahy tsy tany fandehanantsika za magnambarana tsara be be navonina findra babe tsaratsara nte ary hena maty vazaha misolo vazaha nahita place tsaratsara manafinazy manomboko niany fa izy efa somary gedageda tagno fa mbola mafaty penalty le baba zany sauve zalahy anare zany le babe justement araizy mamotona igny ro boribory kontoboavy igny tegna tsy nanjarin'olo za magnambarana tsara be nihindahiny mihitsy zaho tamin'ny moto igny tratra niaraka tamin'ny rasipahelynahy igny zaho tegna nalainy hatra amin'ny zantinazy grave ko ro zany ke manakory zany ry zay nisaraka zay ndraiky iny mbola tsy saraka Jofa fa le volana mezany zaho tegna fa commence nihegny ambany tegna nihegny ko sandam-bola tegna fa farany ambany amin'ny ariary maty afa 10,000 vola hazoko zay tanà io aveo lerany vidy lamba regny tegna farany jotsoko lamba efatra arivo farany ambony nahay ratsy nihinare zany fa ninato yato le baba tsy vonika ana fa tsara premier versement ko nefa tonga de enigny aligny zafady za nandalo lala igny mako nahitanao amin'ny omi lalato ke magnakory amizay raha igny raha mose zany raha mose matetiky be mandalo vadotronare ro tsy mety mahita ologno tegna ialagna tsigny raha mose fa za zay tegna tsy tafitondra vola amizany koa nisy de magnino loatra fa juste hoe mba manoitoigna anao zany mampatsahanao sady madame koa nefa avy eo izy maraigny efa mivarotra izy maraigny andalovako mivadotronare ro izy maraigny de ifaiky ro zany le vola marigny zegny zay araka aloha fa angatadalagna yaho ok zany iramse ke karakory baba mbola antipody ankera salaka de efa mampinolo zany
Atako ino mora mbola mipiritsika ronono zany ro abarako raha mbola dia tsy sefonako kombony ronononay za tegna tsy miditra zany regny mbola maimbotsitsa regny za tegna tsy tia regny raha mbola migoegoeky mitaizataiza atsika tsy miditra amiregny mbola mampiamany mihitsy fa zao izy baba so de baka avekeo madamo anahy fa hainao hoe anah tegna mila magnampy mipoeny manafinao maila mamololo anah mihitsy mamprevy ave baka le aminazy mba mirotratrotraka volanazy gansika ito niany izy mo milaza mbola hoavy hoavy ay mo mesaky tsy hoavy atoy surtout ato mio mihalala tiany be ato iny any ohatra rivotra diran'io ary efa izy miboaka amin'ny taxi ro babe raha ny magnitra anazy efa magnilofogny ziska to mase maragnitra abiny ampondiny tegna izy ala mbola tsara nare roa ya mbola tsara ragna mipetrapetra mangala place ragna ya aza miafahafa anao ragna madamo zafady mbo ino eky niany nihigianare boisson ndraiky sandwich reto tsy zany baka azy fô ngato iagny nazo vadivô zany de fa inara jiaby fa misy vadivô zany tsy maintsy erozazy mandeha magnaraka fara ary raha tsy alany raha mamimamy mala tsara lah zany ary nagnino tsy hentigny eto vadivazany vadin'olo zany agny ragnao fa izy ndraiky hagnano ho aveke 6 heures zany fa otsika mifankahita tiako hita eky lah zany hitako hela be aminenigny zany re koa izy havy baka mantotry marikitry za eto zahay roa amin'ny sisiny eto anare roa amin'ny sisiny ero fankarikidrikitry fô tsika aky ho za hody zamany mba tokotokony firitagno mo zany vadin'ologno very pasy zany agny zay ho anah mety efa mahampikary 45 regny ny roboroboky baka izy taminjare tagny natako 14 zay zala raha tiany fa tandremo anareo mimoe hazy koa fa tonga ake mahita izy malazo fa haina raha aketo vola mikoragna azala mateza koa natanare sarakorako nety bovin'ologno magnanjany zala mihodinkohodinko ny raha toy izy mbola vonandafo tokotany fa nameny vola be manavo zay ho anao pitipitahagna mandrapahilaniany vola tokotany zay ary vadiny amin'ny gardien mihodigny aby ao le baba mena masobe zay ary makoan'ologno zany ao zay tsy manjary angalagna taranaka manjary piapiahagny makoa le baba za koa mandiniky tagnon'ologno zany konay za nanetiko ny tegna magnefa miaraka aminao mazava ho azy ndraiky zany fa zanany tegna tsy haiky asa tsy niteraka zare zay ho anao toboavy mbo tsy mandiniky toboavy tsisy fagnaho ana asa raha tsy azononogno haignazy fa malazo boey mbola mitangatangatriky amin'ny tovolahy reto vola zalahy mahavita raha fa izy ndraiky hainao Jombilon'ny Antsohihy zany fa tsy mieritreritry kody ndraiky moto sy ny tariny zany fa resaka revirevy magnantô zany raha vitany mialagny babe mialagny ro izy babe roto bovô majinesy bery izy azy mangodagn'olo dere ohatry niny sabeliny ake anah manginangina le babe so deregniny akito ary grave koa hoanantoboavy zany izy koa noana mbola tsy magneky hantitra hoana tsy antegna zay raiky fogna izy mitarimy Jombilo amin'ny tanagnan'ny Antsohihy toy antoboavin'olo hoana mbo magnano hoana anah edy za moe hedy mbola tsara be nare jiaby ary tsy mamako lahy ala otsolomasina azafady va avy ary mela baraky eky lahy mama ino loatra raha tehitana toy ara aiza papa mama mifona zazanako tegna tsy nampoiziko tody amin'ny alifahagna tobaka atsika tsy nampoiziko eky mama toetrina donc izy narahako to tsy zany ndraiky zanako fa za baka ndraiky tsara ndraiky nagnano raha nagnando ohatra zay niaignako nohony za nisy vola loatra donc tafagnano izy to zao izy jofa diany atsika mbola tsy tafiaraka ave mbo tsy losin-davitry ajanogno ake zany nihintsika ave koa nihinary mela dia tokantragnona mbola tsy rava ajanoiny koa lifahagnanao marigny zany mame zao izy Léopold ajanogno lagninigny maloha nihintsika mo tegna tsy manjary misaotra betsaka ndraiky tamin'ny fiarahagna fô afa tsy ho isika raha magnanigny satria abaka hoanao alifahagna azy regny mo tsisy tombontsy azoko tamin'izy regny fandaniam-bola fogna ny raha nisy arena mbo mizaha vahasa mo tsy mitavandra velomin'ologno ifon izy kony tsy manjary handafo sora fogna anareo izy isaka hantitry hanankory zay jofa mipidiana ndraiky magnano manevra kagnena fa ntsika tegna tsy tafa
Zay za fa andeha. Andraso mama fa za mbo andeha koa. Velomana Paul velomana Jofa. Ma zay va tegna dobo Titanic babe paka am fanfotka am fotaka tsy niaho tsy niboaka fa jiboka kany mutana hoe volagno ingénieur nare baba so de mbola mitady manevre za tegna vogno na raha momba za fa mbola tsy he satria za hitanany eny tsoakandaharagny nalany entobofo tsy manjary igny atsika baba manomboka eto hampiasa vatagna fô atsika tsy agna Jombilon'ny Antsohihy tsisy raha azo toy izy atsika zay maigny tegna naigny babe ohatra izy moaty na tapatokotany zalahy tsy azo tapapandretraraiky tsy azo fô igny fô fatifaty friperie de mandaty serivo 3 miaraka mitoaka ndraiky betsa fa marary fô tenda jiaby zalahy hongotro feno taka mandeha hongotro ke manao kory basy rany commandintsika aby reto reto sambosambosa aby reto tsy ampody reto ndraiky pitsopijao aby reto reto baba mpody agnande parajoni la stenetsika ambelantsika hity fô tsika fa izy oare mpivatro oare ô reto samboasinare ndraiky pijanare izy fô tegna tsy lany tsy voahefa zao izy zalahy agnatsavane polisy re ihany koa tsy fenarera nalenariri